Eh. Hati embeera y'etawuni ekuremire mbwenu? Ota amazima. Ngu okukora waapi? Amaani ogataire nkahi? Ka ntagamba bingi rooya akankoma. Nte ki? Beitu ka ori omunyankore murungi. Guma aha kamera noiruka nooza hi? Tukiine ebibuuzo byawe bingi. Hati kunu iwe ori nkahi? Hanu ndi Rubare omuri Ntungamo. Omwanya? Ensi erikusingayo kushohoza abakazi bari productive. Ntungamo? N'abashaija b'amagezi. Niiwe niyo orikwenda kwiha omukazi mbwenu? Niwe orikwenda kwiha? Miga next. Next ask manager. Kumanya Museveni naiha omukazi Ntungamo na Bobi Wine amwiha Ntungamo na nanka amwiha Ntungamo. Hati ogwo ngu naruga Ntungamo takyenda Nyowe kwihayo. ninduga Ntungamo already. Ndi omugezi. Hati omugezi wagita ondijo mugezi wa Ntungamo mukaba abagezi aba. Tinkwenda mugezi w'okunkizaho kakye. Noshanga ekintu mwakishiishire. So hati egi n'emitumba, hati ogu omutumba ogu nibagweta nibagweta rushare. Omu runyankore oruhikire nigwo. Omu runyankore oru naabuzabuza. Ndyaho bambi. Hariho emitumba ei bakweta za. Ogu omutumba gw'okureeba ogu ogu omuganda bitandikire omuganda akaija bamugira ngu batuma omwana ekitookye ku yahikireyo yagira ngu bamutuma nk'oku bakutumayo omuntu ekitookye haza hakaba hariho embwa omuntu ogwo yagira ngu nonda nzeyo kukyenda embwa zindume zindume hati ogu omutumba bagweta mbwazirima. Hakaba hariyo abakiga bagweta. Abakiga baziraho nibo bagwetsire mbwa zirimu. Ohuriire? Ondiijo nagamba ngu omuganda akagira ngu va ku mbwa zirime noomanya abanyankore n'abakiga hanu sayidi ya kunuya bahinga bari creative nibakunda kukora so omuganda akagira ngu we noomanya nibakunda etawuni Kushubura. Kushubura akagira ngu va ku mbwa zirime so abantu nikwo bagamba eizina ry'ogu omutumba ryarugire nibagamba ebintu bibiri so timanya niki kyenyine ekituufu.